Цӕгат Ирыстоны медицинон кусджыты профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр саразын. Уый уыди проектон офисы ӕмбырды сӕйраг хъуыды, амыдта йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Программӕ медицинӕйы фӕлгӕты регионы дохтыртӕ ацӕудзысты ахуыртӕ ӕмӕ стажировкӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр медицинон центрты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Фыццӕгӕм мартъийы анестезиологты фыццаг къорд рацӕудзӕн ахуыртӕм Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центрмӕ. Кандидатты взары сӕрмагонд къамис. Ныридӕгӕн уал равзӕрстой 14 дохтыры. Ӕдӕппӕтӕй проект «Развитие службы анестезиологии и реаниматологии в Северной Осетии» фӕлгӕты сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕндзысты 18 специалисты. Комиссия будет еще собираться, потому что изначально у нас обозначена цифра 18 человек, которые должны пройти через СКММЦ в три потока. Базы для подготовки мы определили, перечни вопросов для освоения программы у нас определены, заключено соглашение на сегодняшний день с СКММЦ с 1 Беслӕны бирӕвӕрсыг центры ахуыртӕ чи ацӕуа, уыдонӕй аст адӕймаджы арвитдзысты Мӕскуымӕ. Уӕрӕсейы профессионалон ахуырады медицинон академийы сӕ бон уыдзӕн анестезиологи ӕмӕ реаниматологийы къабазы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Ахуыртӕ уыдзысты бюджетон бындурыл. Уыимӕ ма ахуырты рӕстӕг специалисттӕ исдзысты сӕ мызд дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ проекты иннӕ къӕпхӕны медиктӕн саразой фӕсарӕнты стажировкӕтӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй специалисттӕн хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа фадат сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕнынӕн. Афтӕмӕй дунейы раззагдӕр ӕмӕ ногдӕр технологитӕй спайда кӕнын уыдзӕн республикӕйы дӕр. Бахӕс ма кодта цыбыр рӕстӕгмӕ 10 дохтырӕй кусӕг къорд сӕмбырд кӕнын. Соберите мне человек до 10 человек тех врачей республики, которые выскажу свое мнение и выстроим. Мы с вами неоднократно говорили об этом, Лариса Константиновна тоже, и ранее, которые бы высказали свое мнение, и мы составили программу наших действий по развитию здравоохранения республики. Ныхас ма цыд проект Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтырыл. Номинациты уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Раздӕр нӕ регионы медицинон кусджытӕ федералон конкурсы нӕ архайдтой. Уӕлахиздзаутӕм ма бафтдзӕн сӕ мыздыл дӕр. Предусмотрено стимулирование в размере 0,2 должностного оклада в течение 3 лет у тех, кто победители первые три места. Ну и они получают статус и дипломы. Компани Медфарм Консалтинг и экспертиза кусы пайдайаг кӕрдӕджытимӕ. Спайда кӕнӕн сӕ ис фармацевтон, косметикон ӕмӕ медицинон къабӕзты. Проектыл ныхас цыд раздӕр ӕмбырдты. Гранты фӕрӕзты 250 мин сомӕй бантыст балхӕнын хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ныртӕккӕ компани архайы кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Хъуамӕ сын рахай кӕной Мызуры бынат, стӕй Црауы зӕхх. Афтӕмӕй фӕзындзӕн ног кусӕн бынӕттӕ дӕр хъӕуты. Битарты Вячеслав бабар кодта районы хицауад ӕмӕ профилон ведомствотӕн ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕнын компанийӕн, цӕмӕй сӕ куыст ма фӕкъуылымпы уа. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.